Meuseu hana bri ata lôn tamong dalam syeuruga. Ha, saban cit dua teuh. Adak droen lé amalan keubajikan naseb widon tamong syeuruga cit. Di lôn amalan keubajikan widon tamong syeuruga cit sama nyan. Tamong nuraka mandua teuh. Nyan baca jih. Meunyoe teutamong lôn lam syeuruga watée kujok amalan keubajikan lôn, bri keu droeneuh, nyan kubri keu droe amalan keubajikan. Ban geutimang amalan sidroe hamba Allah, hase amalan keubajikan bri doi. Kheun Allah Taala, malaikat Jibril, "Nyoe cok hamba nyoe peutamong lam nuraka. Jih hase amalan bri doi." Allah hana jak pike bri doi. Dak bri doi, hase tamong nuraka ju. Ka geuba Jibril peurintah Allah Taala keudeh lam nuraka. Bak sideungoe peurubatang geujak, geukalon likot. Kalon lagée nyan. Kalon likot lagée nyan. Kalon likot, Allah ka geukalon, jikalon likot keunan. Ubak Jibril, "Jibril, ci peugisa jih keunoe siat, pakon kalon likot nunggu tanyong." Nya, Allah geuteupeue teuma untuk keusareh sagai. Ci peugisa keunoe. Nunggu tanyong wajéb pakon kalon likot. Peugisa di Jibril. Tanyong teuk, "Hai, watée iba kah lam nuraka bunoe, bak sideungoe peurubatang iba, ka kalon likot pakon?" Pakon kalon likot? "Meunoe ya Allah, teuingat lam até lôn meunoe. Adak meudeh ubé doi nyang han seb amalan keubajikan lôn, neutamah lé droe biôh, neusayang lah keu lôn biôh. Ubé doi nyang han seb, neutamah lé droe bacut." Nya jingkah na rayeuk that. Tanyoe droe neuyue tamong lôn lam nuraka ju keudeh bak Jibril. Ubé doi han seb kan, lam deh neusayang neutamah lé droe biôh. Geujaweueb lé Allah Taala, "Ka bri kika ubé doi nyan hana yum." Yue nyan ka jeuet, bék tamong nuraka ilée. Inoe jak kah lam blang ban masa, jak mita bak ngon, bak po-po mantong, amalan kah ubé doi ngon peutamong lam syeuruga. Lakée pat jeuet mantong. Lakée, pat-pat nyang na lakée, lakée ju. Geujak dalam masa, masa boh nyan ka cukôp jak ureuëng. Hana teuhong meujak, cukôp jak ureuëng. Jak ju, jak masa boh nyan lakée nyang malam itu, nyang bak dit han ibi, nyang bak le bacut han ibi, nyang that le pih han ibi. Jawaban jih sama. Meunyoe lôn bri keu droeneuh ubé doi, itu kadang-kadang tamong lôn nuraka, han seb lôn ubé doi mantong. Inoe hana pat tamah lé inoe. Sakira donya lakée kubi. Keuneuk akhirat lakée nyoe han kubi lôn. Karena malaikat kubi keu droeneuh malam ubé doi. Ti lôn han seb baki. Beutamong droeneuh nuraka, tamong droeneuh syeuruga, mangat that droeneuh. Han ibi. Nyang le han ibi, nyang seudang han ibi, nyang dit han ibi, sidroe han ibi. Sehingga akhé buet, woe bak Allah Taala ka abéh nyang mita mandum. Bahwa bak Allah Taala peugah, "Ya Allah, hana ya Allah Taala, meusidroe han ibi nyang ka. Ka baki amalan ubé doi nyan hana yum. Brat yum han ibi. Ya baki ubé doi nyan." Jadi meunyoe meunan jinoe jak lom nyang mita. Nyoe hana tamong kah lam syeuruga, lam nuraka tamong. Mang ka susah. Allah Taala peugah hana tamong lam syeuruga, tamong nuraka kan cukup susah. Lam po nuraka, po syeuruga peugah hana tamong kah lam syeuruga, lam nuraka. Susah. Jak mita lom, hana lom. Meusidroe hana sobi. Han jeuet lapor lé bak Allah Taala. Bunoe pih hana, nyoe pih hana. Ka geuduek bunoe sigoe lé Allah Taala, han jeuet lapor lé geuduek nanggroe geuh. Bak geuduek nanggroe geuh, trok teuk nyang sabe bak keue ngon nyan, sidroe teuk laén. Bak cut sahoe ngon nyan dua geuh. Trok laén sidroe. Ho ka taduek. Kiban taduek, ilôn amalan le geubri lé Allah Taala. Ubé doi han seb han tamong syeuruga lôn hana ubé doi nyan lé. Nyoe hana lé ubé doi nyan han tamong syeuruga lôn. Malam le tapi si han seb ubé doi. Nya ai kah hana muphom meugaboh pih. Ubé doi han seb pih susah. Di lôn nyang tok ubé doi nyang amalan keubajikan hana susah aku. Ikeu nyang ubé doi rupanya tok ubé doi nyang amalan keubajikan. Dan laén keujahatan mandum-mandum. Bukan hana susah kan? Apa lawai droeneuh? Ubé doi amalan keubajikan laén keujahatan mandum hana susah droeneuh. Mi hana susah meunoe mantong. Nyang amalan keubajikan droeneuh ubé doi neujok keu lôn. Ngat seb lôn tamong syeuruga, ibarat droe hana susah. Man lôn han peutamong. Kiban peutamong droe ka seb keu lôn, ka keu lôn mantong. Oh, han kubi lôn. Meunyoe kubi amalan keubajikan lôn ubé doi nyan keu droe tamong syeuruga droe, lôn tamong nuraka han kubi. Teuma meunyoe tem peutamong lôn, amalan keubajikan lôn ubé doi nyan jok keu droe, ka seb droeneuh, neupeutamong lôn ngon syeuruga neutem, meunyoe tem kubi. Nyang sabe dua geuh. Ya, jih. Meuseu hana bri ata lôn tamong droe lam syeuruga. Ha, nyang saban cit dua teuh. Adak droe le amalan keubajikan naseb widon tamong syeuruga cit. Di lôn amalan keubajikan widon tamong syeuruga cit sama nyan. Tamong nuraka mandua teuh. Nyan baca jih. Meunyoe tem peutamong lôn lam syeuruga watée kujok amalan keubajikan lôn, bri doi keu droeneuh, nyan kubi keu droe amalan keubajikan. Nyan keuh nyan. Jadi ka keuh lapor bak Allah nyan. Lapor bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe kamoe po ngon sabe-sabe leumboi kamoe dua meu." Tapai kamoe dua. Kiban pat. Di lôn han seb amalan keubajikan bri doi. Meurupa ngon sidroe teuk, ijih amalan keubajikan cit ubé doi, laén keujahatan mandum. Kumeulakée amalan keubajikan jih ubé doi keu lôn, ngon lôn tamong syeuruga, hai bi. Meunyoe kupeutamong jih lam syeuruga, meusigoe ngon lôn jih tamong, lôn tamong, ibi. Mak ijeuet Allah Taala tapeutamong jih lam syeuruga keudeh ju deh. Lôn tamong, jih tamong syeuruga keudeh. Ijeuet. Geupeuke lé Allah Taala, ijih dum amalan keubajikan ubé doi ditem bi keu ngon. Murah jih. Peulom lôn sidroe Tuhan nyang paleng kaya, paleng ini, paleng itu, maka hana murah, meurikrit halo. Kheun Allah Taala, ka peutamong ju keudeh. Peutamong tu, ibi amalan keubajikan ubé doi nyan keu ureueng nyan ka gaseb, geumat bak jaroe ureueng nyan, deungon dua geuh tamong syeuruga ju keudeh. Nah, baru jih. Jadi bak baka lagée nyan rupa dua sabe. Sabe-sabe baka dua. Ya, banyak lagi. Mak ék tamita ada lagée nyang meunan dua droe teuk ngon roh geutanyoe keunan. Hai tamita nuku. Nyan cerita cit sidroe sagai ureueng dua ngon nyan.